Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentang na explain ya pi ka short horror film ka bakerting Don't Look Away. Kani ka khana kasdang na kawi ka samla ka bakerting ka savana ka bedang kre bandit kai pengat. Bat upara jong ka u bakerting ujim ulakren pendom ya ka. Balong le no ka jingta make up jong ka namarkan seselap no kam yo shu banmi shabar. Kasavana kalas ngau shitom jingmut haba kayo ngau yakane te kalit pet na jingkang yet shaban bakan sa slap na em kasavana kalas ngau komen baha haba kayo I baka beneng kalong kapapangat baha Henry hangne kansan kayo I ya weu breu ubakam pala ubayang shabar une ubreu upong sud bayong balatap ya kakli jung uda kabek balate daw kunjeri Kasavana kamyo I bahaya u Henry kas ngutu bau neu bru upaya ka berkalas ngolongo bahaya kata hakane hi kapor kupajong ka ulafunya ka banya tu baun sa shimpor slam ban poyeng Henry haba Kasavana kaya tu chapang jong neu bru ubayang shabar badia karkom long jongo teu kupajong ka ulas ngoshepting badu ong ya Kasavana bakade benbitsa yaw neu bru Dalong kumno ru kam di ben pet shawipan badu ong ya ka ben phayau jim ben khang no ya baro ki jing khang hayeng ukpa jung kiu ong un sa poying satang ar pominit Kasavana kam la sngo thu bale ukpa jung ka ulong shipting bha hadu kane Henry ka kongu ya ka ka ba ukpa jung ka upha ya ka ben le ka pet sa yaw new brew klem pet shawipan Pat ka phayau jim ben khang no ya baro ki jing khang Henry u jim pat tre ben le ya kata Uperkat balik se kasyukran kai tang banyo ban pak kami te uru ulalit pit ya ka Kasavana ka pit watla Kasavana kam shaya ban pejru haba upet jabar ujimru uyu I yo neu breu ujimru uyu I bad usngo thu bau neu breu upet yo Henry ka bas ngolngo kalong bau neu breu kumno ula ban pet ya ka ju kapor ya ar ngut ki breu Kasavana ka perkhat balada ki pet yaw neu breu tang we na pedeng jongki ru kalabyang we na pedeng jongki da pet ru kam don jing te kala pha yaw jim ban pet yaw neu breu bat kalit khang ya baro ki jing khang onda kala dep kalawan biang bat ka kali yaw jim hato to breu udang don na em u jim u ya thu ya ka bau dang don mantaro Kasavana haba ka yos ngoy kane kala kham sngaw kolit mansim bakila lat na ka jingma Bat kala dep khang ru ya baro ki jing khang teu neu breu lat shu benrung shapoyeng Henry haba ka pet shabar kam nang kren shu namar bauto breu dan shu shabar te ka perkhat le se ujim pet shu ya na kata kada uto breu ulaja dan shu Henry haba ka kaliau jim ujim ong ba sham le kumta badu ong ba udang yo I ya uto breu mentaro bau yang haka juhi ka jaka Henry kumno Kasavana pan kam yo iyo Kasavana kalas ngau shipting ba ka ka baca hakane kapor kalong ka pasngau phalabha haba ka phaidin kayo iyo neu breu baudan shapoying shajan jongka ujim pat hakane kaporu udang yo iyo neu breu bau yang shabar bat upit sayo kanele se kamut namar ba Kasavana kampet shu yo neu breu nakata kada neu breu ulayat bat ulawan shajan jongka de na kane kada ukpa jongka uphaya ka ban pit sa yo neu breu klem ki ne pet shawipat Minta Kasavana bat ujim hakane kapor ka jaka jongki kala pher bakiyo iyo neu breu Ujim yo I baudan sejengai Kasavana pan kayo I baudan sejan joka Kasavana kam kwa ban bojing ma de kam khot yo para joka banyara beka namar kam kwa bakajing yo I jong para jongka yaw neu breu kan laj no bat ngat akajing ma de Kasavana ka perkhat kum no banyara bela de bat ka pejar tat yaw neu breu Kasavana kala yo kawe kajing mon balada katap yaki khamat jong neu breu te yo isu yaka bat la asu ban be yaka te kale kum tahi kashim kata bat kata aki khamat jong neu breu Kala tap ya ki khamat jong neu breu te yo isu ya ka bamot kala laj na ka jingma Kasavana ka perkhat kumne te kampet shu yo neu breu ka fun yo kupa jong ka Henry kane kade ka jing bakala ba khrau jong ka namar uneu breu dang yo I ya ka watla kala tap ya ki khamat jong oro hakane hi kapor uneu breu la sho ya ka kane ka penlong ba Kasavana kala ngat ka jingma pat kala pen ngat lang ru yaw para jong ka namar haba ujim uyo sngo ya ka jing lanyar jong ka ula kan det padula phaiden ban pet ja ya ka Henry ukun mauru bau de ban pet yaw neu breu Henry hakaju kapor la ban le ar teliki kam kumta hakane ka khalip mat perkhati isu ule yarab ya kan ben jongo une ubreu sang ban klong ya ki khamat jong Kasavana te ujim ula bar ya une ubreu na din jongo bat kila yesho bat hang ne kilas dang biang ban pet yaw neu breu Henry hadu ka nohi kinla ban shu yang ban pet yaw neu breu
กันดอนฮีda kawi kalatro don bok hakan ne kapor ukpa jungki ulapoying ukpa jungki yo iyong neo bro Henry lamba kar kompe jong ujim bat kasavana usngot hu ba she neo bro don teng ula shim kayit kmi bat ulabu akhmat jong neo bro khnang ba nom yo iyaki bat uneu ru phala ula pet sa yalade hakayet ya kaba sngau la sha shu ban pet yalade te kumni hi uneu bro ula jano bat kaman sim jong u kalarung chapoyet hakane hi kapor ukpa jong ki ula pan pat ya kana kayen ujim bat kasavana kel asau kulit men sim haba kayu iyakane bat nau ukpa jong ki kitip bau neu bro ude ubalami phala uba palat ya kabor bro ukpa jong ki uyathu bauru ushayu iyong neu bro men shwa hakapor bo kundu ya kakimi joki kane kamut kane kalongkum ka jingtim imat kapal ahyar peteng ya kadok kastam jongki banyu iyong neu bro don bok ukpa jong ki ula mat ya kane ka jingja ba ula tiap kumro banyele persya ya neu bro ubang ngila abang uksud mo Henry te ka ka balajai ki kat ba kidang ya keren uji mo kan mau bau neu bro uba kila pendu menta udi ubrio uba kasavana kayo Henry da ka bapit ma uto bro ula kala sada weipat uto ja syai hapdeng ka jingrap ya kasavana ula klet yo neu bro kumne hi uji mula mare sa jingkhang yet banpet Henry yo isu yo to bro syairu uto bro ula ja uji kumba kasavana kampet shu yo to bro benengkong na kata uto bro ula jano kane kamut pakajingma kampat kon kajingwan jang utu we paruksut kadangsa unwan lano dan bala benti pia katapat Henry unwan te sawan biang hakabakut kajing tharai jongki kalong kabasisha habang yo yo neu bru bau khmi thu bhayaki na kham shi jangai jong kaying jongki kumbau dang ap ya kapor kababiang ban pendep ya kathong jongo kumni hi kane ka khana langkot kalakunno harang karbat kajing kelila no neu ksut unwan kubleshu bani piparlok it ngin sia kendu biang hakawi pat ka video bye take care